kalibutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw tabi sa Satuya Agabos. Minabuelta na naman kita sa Satuya ng regular programming. Ngunyan pong pet sa Gis kan bulan ng Abril taon 2023. Kami po minapaabot na naman in maugmang pataratara giraray sa lambang miyembro kan Sociedad asin kan Familia. No tiene pegas porque es genial así. Me gusta a mí así. Me gusta a mí así. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon dapat ang mahal na Diyos an permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to an sa tuyang dating busy o kaya sa tuyang dating kinatawan ano and dating konsihal kan Legazpi and dating kinatawan si dating kinatawan and dating City Councilor Alan Ranyola. Yan kan McDonald's. Good morning tabi sir and happy birthday sa imo kay dating kinatawan Alan Ranyola and kay dating City Councilor. Happy birthday tabi sir hali sa bilog na tropa kan DCGB. And siyempre, sa sakuya po, tabi sir. Happy birthday, tabi sa imo. Kinatawan Alan Ranyola. Sagkod man kitang alas 10:30 tabi nin pagkaunto, tingog kan Banwaan na. Naglalaom na yaon tabi kamo. Mag-iriba-iba, fiesta official ngunyan sa bilog na Nasyon Pilipinas. Sana po yaong kamo dyan na igo kitang nag-antabay man mantang naghahanda kamo kan na pangudtuhan biriyo ang familia kami po diretso ang trabaho katuwang tadyan sa luwas ang bilog na news team sa pangirot kan samuyang chief reporter si Field Commander kumpadreng Jimmy Nasalita kasabay si Pading Jomar sagkod si kumpadreng Al. Yaon man dyan si Ans Galero and then si Joshua Bino. Siyempre, ang samuyang piloto sa Mobile Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical sa AM Band. Yaon dyan mismo ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Ang isa sa mga walang pahinga. Ang bisita Botelya lang niya. Bisita Botelya, hindi bisita Iglesia. Chief Tech Ramir.
es la bomba. Pero believe ako sa imo, Chief Tech Ramir, Biyernes Santo, trabaho. Gústame así, Pero dahil niya nalingawan, so bisita botelya. Prob na, sabi ni Angel. Boy, kakakaraw ko kang bisitang botelyang yan. Nalugadan ako ning botelya, Marte Santo. Napasa subuting na. Speak sa saluko naman sa may ano ini o sa may lababo. Subotilya pig sa luko napasa nakadoon ni. Uni pating tao na buro ni. Dai ko pwede ipahiling sa camera ta. Kung ipahiling ko ning tao na muro ko maraot. Basta ini sa ta. Marte Santo. Ya ko bisita botelya. Nako ata hararom marengani tay salamat sa Malayos ta napila na ho. Uni pating tao na muro na init sa wala. Ay daga. Ayan po si Chief Tech Ramir sa Samuya pong broadcast. Yan na nadadangog din do sa Radyo Tabi region wide sa AM band. Ang yaon diyan tabian na nagbubuga kang broadcast mi an Samuyang Chief Tech si Ramir Tanay. Siyempre sa newsroom padagos po na nagsusumada ka nagbuburuto ang istorya sa lokal and siyempre pag-abangkan mga istorya sa national international. Yaon dyan nanginginutan sa muya pong news director, the man with an eagle eye pag-abot po sa Bareta, news director Mar Dila. Katabang ang sayang mga Angeles. Si Angel Mustasa ang samong anghel. Siyempre si JMB Jen Matthew Balyaran. Sa social media platform, sa samuya pong mga news dyan sa social media, si Jimos Barrios. Makasalanon da iyan na muro na iyan, maski ano na sana ang piglaw. Sabi ni Chief Tech na Ramir. Lagi ka Chief Tech ha. Pighahanap ka kan sa imong kabady si Jerna Ludovice. Sigang dulag-dulag mo. Ang ano rin lulusubon ka dyan mismo sa quarters niya. Di ka magkakadulag. Nagdudulag ini Hermik di ba ya sudah lugar ini at nagpatudok pati akong anti-tetano. Ta sinibutso sa kuyang pinsan dumang grabing dugo. Alagang nagtutura agoy. Odi. Kaya bisita botelya. Yaon man dyan sa IT, production, newsroom, sa DCGB social media platform sa Rabay-Sabay. Na naglulusot kan sa tuyang broadcast si Richard Astor sa IT sa DCGB News Online sa Facebook and siyempre sa YouTube DCGB Legazpi City. Richard Astor and siyempre kasabay pa diyan Thresia Marie Litana. Worldwide, netwide po yan ha sa inman na parte kang Pilipinas sa Sinkinaaban. Yan sa DCGB social media platform. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. We're back on air. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Leo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Isabi kan sarong tekstero. Yan po sir ang pigtataram na sige mong karaw sa Diyos. Bubusungon ka. Hindi man ako nagkakaraw sa Diyos. Kung ito, aksidente naman kung nagkaraw sa Diyos. Nagkaon ako ko sumasiramon baga na kugita. Yan. Pinatukaw ko sana sa kasirula. Tapos inadobo sa tawyo. Isus Mario Sepano. Ngunya, naghanaw akong kamot. O yan na malnason so botelya. Na kwanang ko. Nabutasan ko. Si salo ko subuting natumbahan. Nakdadoon ako sa buti. Marte Santa. Dagito na naman si Angel. Oh. Dai ka mag-istorya! Tawara ka mandara! Ay, naka. Sige, tabi. Yan o. Volta na kita sa programa. This time, ha? We're very honored and thankful enough yaon, natawag kita ning oras mismo. Tamag-tamag, oras to na kita sa programa.
si Dr. Cedric Daep, no less than in Flesh and in Blood Live sa DCGB sa studio. Ang tuya pong Chief kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Dakol kitang mga pag-restoryahan despite his busy schedule. Taara mo naman sana. Araman sana niya to. Ining si Dr. Cedric Daep 24/8. Hindi po to 24/7. 24/8. Ano tabi? Sige. Welcome back na kita sa programa. Sundo kitang 10:30. Dr. Cedric, Diyos maray na agas. Nice having you sa programa. Salamat po sa oras. Yeah, Diyos maray na aga Pio, siring man sa mga naghahalat man sa tuya paminsan-minsan sa programa mo. Na-miss ko na itong Zoo programa ta every Wednesday. Pwede naman kita magbalik. Pwede basta bakante ka na sa schedule mo tabi, Sir Baga. Dakul kitang mga pag-restoryahan Enot, gulping mo niyan mga nasa beach, may mga nagkakarlamos. Kasubago, naistorya na ni VP Henry, dakul nakakauron duman. So mga safety protocols, gabos-gabos tabi. Sa Camarines Sur, dakul na lamos, nagkakararigos. And digdi sa to, Angel, ba kung igwa maning nalamos dyan? Dahil man wara maning nalamos sa Ligaspi. Sa puro sa may puro, igwa dyan. Doon sa may bukana baga. Yan, igwa dyan yung saro. Pero sa Santo Domingo, Iguaman. Sa Santo Domingo, meron. Sa Santo Domingo, Iguaman, So, on the part tabi, Sir Cedric, kang kwan, APSEMO, is this part pa kan sa Indo man na araw kayo makapag-issue ng precautionary measures tabi? Parte pa kan sa tuyang recommendations para sa safety, lalong-lalo na nga ni Sir Eugene baga, sa team kang EMS, kang APSEMO, nagroluwas ito for safety operation by watts, pero naka-station sila sa Bakakay kaya iba sa LGU tamas na kung duman sa tao. Kaya lang may mga dagat na bako man talagang resort na dahil pigdarayo ngunyan pigdarayo mismo kan mga taga dyan sa barangay na yan maski bakong develop na resort. Duman sa may mga nadiskwido yan. So panibagong twist man agad yan, pigaadalan ko sa sitwasyon tabi, Sir Cedric, maski itong suduman sa Camarines Sur, ang kadaklan na nadidiskwado bako duman sa mga resort mga nagata. So mga resorts parang panasinday well versed na, kompleto at least kan minimum required na standards sa safety. So mga pigatara mo, sir, na bako pigaday yung lugar na duman nagpapasiring sa mga nasa barangay. Iyo taday mas ng kapabilidad sayang mabayad ka entrance igwa mas ng dagat sa tangod ninda. Yun, oho. So with that parang trend na ngunyan, ano ang sa tuyang approach man yan tabi, sir? Dapat look out kan mga barangay officials, lalong-lalo na sa mga safety precautionary measures, arin ang bawal, siyan ang dapat din hindi karigusan dahil kantil yan, hararom, tapos makusog ang paros, makusog ang hukol, baka pag dagsa kang hukol, ang pagbultada ka yan, bit-bit na sinda pasiring sa lawon. Yan ang mga delikado dyan na parte. Kaya, duman sa mga beach resorts, medyo na pag-adalan ito, arin na parte ang safe, arin na parte ang bako. May advice nila sa mga guest nila kung saan na sinda pwede, saan ang bawal. Pero unlike digdi sa mga pigdadayo kan mga nasa barangay na bakong resort, bako sindang dahil ninda aram yung terrain kunbaga. Kunbaga man aram ninda pero kampante. Dahil tiwala nga ta bisto mi na nga ining lugar na ni aram nga kung delikado bako. Okay. Pag nagkataon na may aksidente, dahil maiwasan. Which so mga nakaaging diskwedo kadaklan bako sa beach resort tabi Di ba Tresya bako sa kadaklan bako sa mga resorts and Angel bako kadaklan sa resorts kadaklan bako sa resorts totoo, that's good enough. Magayon na obserbasyon, Sir Cedric, naka-concentrate lang paano siguro yung iba duman sa mga resort duman ang dayo kan tao now igong bagong trend na itong sa mga bagong resort ang pigduman bakong resort Lalo na sa kultura tabaga pag Holy Week, pag Easter Sunday, palaog niyan ang dry season, talagang panahon ini tanganing ang iba gustong magpapresko sa dagat. Tapos may mga bisita i-entertainon dahil nasa gilid kita kang Costales, ma-entertain kita, magpadagat niya kita, ta-entertainon tang sa tuyang guest o bisita. Saro yan sa tuyang kultura bilang mga Pilipino. Now, dyan da sa may Santo Domingo, igo dyan yung salog pasiring sa dagat. Ito supig sabi mo, sir, na mga nasa barangay baga, na dyan may dagat, baga dyan, nasa nangaya kita. Yan. So, are you now officially calling on the BDRRMOs na maging aktibo man tabi? Ang BDRRMOs dapat aktibo talaga sinda with or without event, any time of the day talagang aktibo yan. Pero ngunyan siguro dahil nila yung pag-aasahan
ini ang saro sa mga eye-opener, tanganing ini, ilaog na ini sa priority, safety measures sa dapat bigya, tawan pagmangno sa panahon kan may mga okasyon. Lalong-lalo na kung Semana Santa, ngunya na dry days, na dakol talaga ang magiging aktibo sa pagpasiring dyan sa gilid kang dagat tanganing magkarigos. Yan, So that's good, parang panibagong kunyan, insertion duman sa mga preparasyones. Yun na nga ni Baga Sir, kadaklan nakafocus sa mga resorts, swimming pools, mga beach na igwaning resorts, nasa resort. So established na, pero ini so mga ordinary lang na namamanwaan na dahil maduman sa beach. Pero ini tabi piyo, ika-classify ta ini bilang parte ini kan sarong aksidente. Bako ini parte kan disaster event, kundi parte ini bilang aksidente. Okay, so ano ang mga parang minimum na kwan dyan na basic na nga ni makalikay sa aksidente yan? Ang primero, aramon ninda, ano ang klase kan lugar na sa indang pagdudumanan. So, history ka yan. Pagkatapos, anong yan? Hababaw daw o taob. Aramon ninda ang sitwasyon kan lugar. Tapos, pag naadala ninda yan, saka sinda magkaagki limit kung hanggang sa insa na sinda, tanganing safe sinda. Kung bagaman, ano ang sa indang dapat proteksyon, tanganing kung may mangyari man, yaon dapat ang sa indang proteksyon, tanganing may isalbar ang sa indang buhay. Pero ang aksidente kaya, bakong iniarog kang so disaster na nagkakaigo kita ki-warning, na antisipar ta dahil nababasa ta ang peligro na maabot. Pero ang aksidente, split seconds lang yan, piyo. Dahil mo yan pag-aasahan, mangyayari yan kung talagang may sitwasyon na delikado. Pero, ibabasa ta na yan sa mga history, o digdi may aksidente na, dyan may aksidente na, ano ang sitwasyon? Nakita mag-utro. Igo kang pigo ng bitan, Sir Cedric, na dapat ito bagang so biglang minakantil diyan sa dagat, tapos igo kang sabi na nadarakan alon, tapos pagbalik dain na makabulta. Saro iyan, dahil lanta kung hararom iyan, may tendency ang tubig na pwedeng pag tinamaan ka makusog na pukol, lalong-lalo na kung makusog ang paros, ang pagtama kan sa imo, dahil mo aram kung magilid iyan sa wala mo or mabalik yan sa tuor, mairarom yan, kung may dakula dyan sa nahukol sa ibabaw, pwedeng siya nagbabalik na hukol, umirarom dahil masasapawan siya kang hukol na palaog. Oo, guguyo doon ka pa irarom. Kung di ka tatao maglangoy, ano mangyari sa imo? Lalo kung kantil na bigla. Kung bigla kang nanervyos, na dismayo ka sa irarom, kinalamri ka, or kinapos ka sa paghangos, na waraan ka pagmangno, di ka na mabubuhay. Maski, igo nga na ibaga dyan na driver, hindi sa may parte ka atukan rawis o arimbay. So, Amerikanong matibay magmotor na diver instructor siya talaga sa diving. Napiligrohan man iyan dyan sa parting iyan. Nakuan na baga sa na gadana naglataw-lataw dahil lanta. Siguro arong makato nangyari. May pigabot tabi sir. Ano nga po nigwa kang ideya tabi yung pigapod na rip current sa dagat, rip current. Pigapod na parang dadarahon ka talaga kang current yun na nga ito, so dadarahon ka palaog, rip current na pigapod. Iba-iba ang ugali kan tubig. Dito sa tuya talagang guguyo doon ka perarom kung makusog. Timingan man iyan piyo. Pero pag-abot man dyan in between Matnog, Sorsogon, and Allen, Northern Samar, dahil nagsasabatan dyan ang tubig haling West Philippines tapos Pacific Ocean, depende sa timing kung pataob, kung paubas, iba ang movement kan tubig. Igo dyan kinag-iikot. Naglimong-limong. No, igo dyan, kiarog kayo na sitwasyon. Kaya maski nga ang mga barko baga dyan, nag-iiwas. Okay. May highway man sila pag-iagihan, depende sa kondisyon kang panahon. Yung sinasabing nautical highway. Okay, sige. So yan tabi ha, ininuta na anta iyon ang usungon yan And ito, panibago sa pagdadangog niya to na ang trend ng yan is apwera kan mga resorts ta purunuan na yan, minapasiriring duman sa mga lugar na yaon sa nasaran bakong resort, ito ang mas delikado, taday duman ng mga lifeguards, dai aram ka ito ang terrain kung sakod sa insa na pwedeng maglangoy, tadi bangani ka na resort, igwa pa ning so parang net baga Sir Cedric, ano na hanggang sa naduman? May safety net sila dyan. Pagkat may lubid, na may garo mga float, mga palataw, nga na mahiling mo kung saan ka na dapat, dahil ka maglampas dapat duman.
Pero ang ibang unyan nga ng resort, dahil man nagsusunod kaya. So sana yan maobserbaran So ito magayon ito na ideya na ining so mga nagdiyanlugod sa mga pagilid kan dagat kadaklan nga ni kan mga diskwad na nangyayari kung kita po kinobserber sa mga bareta sa luwas kang resort. Ining so pag abot na ini kan pakalihis kan Semana Santa. Sige, diyan lang po kamo primerong salbo pa lang yan kan sa muyang pag-restore ni Dr. Cedric Daep. Taod-taod ining sa tuyang pinag-antabayanan. Ako tabi, I for one, maski kamo siguro mauyam-uyam o magsawa kay kada dangog, pero dahil kita mapundo kay ni kay pa or otro may pinagasabi na hinog na. The latest is yung linog baga sa Catanduanes, sa may Catanduanes, higmo to na, timpong yaw pa kita duman sa Catanduanes. Dapat kita tabi, igwanin nagkakanigong kaaramang kainita, it's better to be armed with the right information and mag-aktibar kita susog sa tamang informasyon, bako susog sa takot asin susog sa papanik niya to. Sige, taon-taon dyan. Mabalta muna kita. Oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Rabies. Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dahil lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulong ng payo, kulong ng hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabu, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundong. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig.
pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neo Zep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang banwaan. Pio Fernandez. So sabi Sir Cedric kan sa tuyang listener rip current ayon rip tides na pigapod yan rip tides po yan mga sirs yan diyan po baga sir sa barangay Puro Dispes Lamba makatakot maglangoy diyan tamakusog ang balod buda maation ang dagat na so mga basura buda gabos-gabos so mga naglalataw-lataw baga diyan nahali sa dagat No. Nako sige tamang-tama uso mo niya mga nasa dagat sa beach ito na nga mga nasa resorts kung abutan kita kang linog Sir Cedric paano kan nakaaging simana baga katanduanes harari duman sa inda almost 100 kilometers away northeast kan Higmoto 6.6 yata yun yung magnitude anong bata uso mo niyan sabi mo baga hinog sabi kan mga Fiborgs officers hinog na ang pagparalinog digdi sa Satuya Sir Cedric itong epicenter ta dyan itong Philippine Trends na yan ang pinakahalaba na fault sa bilog na Kinaban mapo niya New Zealand pasiring sa South America masakat sa Alaska Coral Island Russia, mababang Taiwan, pasiring sa Pilipinas, mababang Papua New Guinea, dire-diretso in Indian Ocean. Ini ang pinakahalaba na fault na pag nagkaigwa kilinog, makusog. Kaya nga baga sulinog kang Pizza 4 na banggi dyan sa Philippine Trends. Di nagbaba sa magnitude 6. Pero garo hararom inipiyo, kaya di nakadaraki makusog na tsunami. Takong horo hababaw so epicenter ka ito, delikado, peligrosong Eastern Seaboard kang Katanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, pwedeng sakubon kay tsunami. Maringani, tadi kita sinakob. Kung mangyari iyan, na nasa resort sinda, ano ang sen nagigibuhon? Yan ang nakulang kahaputan dyan. Lalong-lalo na, ano ang dapat obserbaran kung talagang pwedeng mag-tsunami pagkatapos kang linog? Dahil maukol dyan, dahil mandaaram naglinog, tamas kadang linog dahil nadadara-dara sila kang hukol paguna nila garo mas naglilinog iyan dahil nila mamamatian ang makakamati so nasa ground so anong gugibuhon nila ang primerong obserbasyon kaayan maatras ang tubig biglaan maubas kaya dahil dyan mag milagro sa erarom kang dagat ang pag uminubas yan Iling tulos. Maatras yan. Ang ikaduang sitwasyon, kung may mga sira dyan, may mawawalat dyan na may inutan kang tubig na maubas. Baka pareho kang nangyari sa Phuket, Thailand, may mga sira, nagpunpun pa, lalong-lalo na nag-iinom, maringay ining landagon tapulutan. Bago nindo yan maubos, baka bumalik na sa tsunami. Delikado ka mo. Kaya once na uminatras yan, hilingon nindo sa pag-iriba kung may nadara o daay. Kung may nadara, dahil na nindo pagbalikan, dahil nindo kaya itong isalbar. Solamente, isalbar mo ang buhay mo, kanya-kanya kitang pagsalbar kang buhay, pasiring kita sa halangkaw na lugar, pero duman sa halangkaw na lugar, piyo, nadudumanin nila. Bako itong lugar na slope na maray, na baka nakasalbar ka sa tsunami, itong lugar na dinumanan mo, nagkaigwa magkilandslide. Kaya duman sa medyo halangkaw na lugar na gradual ang slope na di landslide na itong lugar na ito halangkaw sa 7 meter elevation above sea level pasiguro taday taaram kung anong klaseng kusog kan linog nagkaigwa dahil dahil pakitang informasyon hali sa PBOX. Okay. Nagkaperang bagay uso ko niyan resort yan sa mga beach naglinog yaong ka sa dagat dahil pala yan namamate. Dahil mo yan mamamati. Naghihiro ang tubig. Correct. Oo. Bako kang stable. Okay. So parang wala lang. Suna sa hubas utong suna sa dasi-dasian yung mamamati ninda. Iyo ang mamamati man ito. Mamamati nindang naglinog. Okay. Now, igo kang pinagsabi na mahubas kung talagang masunami, mahubas parang biglang hunas. So mga nadara Sir Cedric itong pagunas pasiring sa lawod, dahil na yan maililigtas? Dahil mo na yan maililigtas dahil lanta
dadarahon iyan pasiring sa lawod. Okay. Kung bagaman, masurti sinda kung idagsa giraray sinda sa gilid, pagkatapos pag-atras ang tubig, mawalat sinda. Iyan ang dito sigurado kung mangyayari iyan. Pero posible man. So never attempt na, uy, bukudon ko ito, tadadara, bukudon. Never. Dae, tapag bultada kang tubig, baka ikaw man ang madara. Nako. So sarong bagay, dahil mamunpun pa, kaya na mga siraan na dyan na naghubas ng bigla, dahil ta, mabultada ang tubig, soonest. Data sigurado. Okay. Baka pagpamunpun mong iyan, yaon na, dahil mo kayang dulagan ang hukol, ta makaskaso na yan. Bako iyan simple nga yaso, ordinaryong wave. Bako iyan ordinaryong wave. May energy na dara kang paghiro kang linog, lalong-lalo na kung vertical movement. Okay. Di nagdadalaga na, pasiring sa halangkaw na lugar, may nahiling, may halangkaw na building, duman ako. Tama ba? Day pwede. Iwasan ta ang elevation sa building. Duman kita sa ground elevation, tinganing sigurado ta, itong volume kang tubig na matama sa building, baka mas magabat pa sa pwersa kang building. Delikado ang building. Okay, so never sa building, humanap ning so ilibasyon na halangkaw, ang daga bako sa building. Yeah, ground elevation. Ground elevation. Na mga sobra ning pira, more or less, Sir Cedric, 7 meters. Mga 7, primerong wave, pwede kitang makaabot na sa 3 to 5 meter elevation above sea level. Ang second wave, nasa 7 na kita. Ang third wave, pwedeng umabot dyan. Nako. So, dapat palang igwaning tsunami evacuation plan ang mga beach resorts. Iyo, kung may nagdarangog sa tuyang LGU, i-consider na dahil sa pag-review kang requirements, kang criteria, tanganing pwedeng i-require yan, part yan kang isusumiter sa pag-renew kang sa indang permit. Yun. Pwede nang idagdag sa requirements. Tsunami evacuation plan. Tsunami evacuation plan. So route kung sa inanduhan. 100%, pati sa operator kang resort kasabay. Dahil magpawalat. Iyan na tsunami, Sir Cedric. Ano yun? Sararuan sa ng daguso iyan kan ukol na dakulaon? Ang primero ka iyan, hababa pa yan tabi piyo. Ani ka duwa huro halangkaw, ani ka tulo, yun na yan sa maximum level na hanggang masurunod, araw na ka iyan. Tapos, ang duration ka yan, pwedeng ang interval 5 minutes, pwedeng 15 minutes, pwedeng 30 minutes. Depende sa hiro kan linog, sa characteristics ng linog. Pagkatapos, pwedeng ang duration ka yan, magtener yan hanggang 8 oras. Nako. So bako sana pala niya na sararuan sa ng daguso bako? Bako yan, araw kan ang tsunami or seismic sea wave. Bakong araw kan sa wave kan bagyo, na tulo-tulo, nasurunodan, tulo-tulo yan, na paglampas na kan mata, tapos na yan. Pero ini, habang dahil pa nauubos itong mga waves itong dara, ito kang paghiro kang linog, kandaga, yaon yan dyan. Normally, ang interval kayan, mga between 5 to 30 minutes. Kada wave. Saro na darakula. Bakong araw kan bagyong tulong surunodan, ini, saro kada atake. Yan, okay. Now, itong nag-atake na saro-saro, yaon na ito sa inland. Bakong mabultada pa, Sir Cedric? Mabultada. Peligro pa ito? Peligro pa ito. Baka madara ka, mapursa ang pagbultada ka yan. Mas mapwersa. So pagbalik na sa dagat kan... pero dahil kung darahon ka kang ukol, pasiring sa lawod, dahil ka na makukuha. Pero pag abot kang oras, so ukol na nagdara sa imo, iyo manggararan mahatod sa imo, lumas sa kunan sa imo, sa gilis kang dagat. Kung buhay ka pa, gadan. Gadan ka na, within 24 hours, malataw ka kung gadan ka, within 24 hours, malataw ka, ibubusol ka manggararan, idadagsa ka manggararan sa gilid. And the danger does not end kang pagtama kan tsunami sa daga, mabultada paan sa dagat naman. Mas peligroso sa panduwa, pantulo, takon ining mga second or third wave, may mga darana ining debris. Paano kung sa mga debris, mga matarom, mga kahoy na may pako, mga kung anong mga nagkaderestroso, kasabay yan sa paghiro kan tubig. Oy, nako. So, kaya mari para mabaga piyo, ang mga kadaklan kan mga biktima kang tsunami, pag nakuha mo na, pag na-retrieve mo na sa dagat, dahil na yan mga bado. Nagkakaurubaan iyan. Tagarisupig ko sa washing machine, tigurong muso. Nagkakagirisi iyan, nagkakararaot ang bado kaan. Oh, nako. So, yan at least na-connectar ta ha, yung mga nasa resorts ko yan, mga nasa beach ha. Dakulaon na bagay yan. Pagkasabay pala dapat, pati itong tsunami evacuation plan na Okay, so sa beach baga, maugmahon paminsan, ang iba, dahil namamati na may linog mananggad,
Lalo na kung nasa dagat ka, naglangoy-langoy, nasa salbabida, iguaning boat na piglulunadan, so nasa hubas na mamamati sulinog. Dakol palang dapat na arog kaya na obserba rin. Sandali, may mga text pa kita digdi, narumduman ko po sa massive tsunami sa Japan kan 2013 por dahil sa magnitude 10 na linog. Tama ba, sir? Magnitude sa Fukushima. Magnitude 10? Richter scale garo. Pero kung Richter scale ang gamit nila sa Toya, Phibox Earthquake Intensity Scale, mas hababa ang reading sa to kaysa sa Richter scale. Iyon, okay. Sarap pa nga po. Digdi po sa Legazpi, saan po ang safe na lugar na igwang 10 meters elevation na dahin na kita masakat sa bulod? Nice question, sir. Sir, di ka na. Ayo, ang pinaka-maray na landmark digdi na dumanan, pero di kita makaustugaro tabi piyo. Ang 10 meter elevation digdi sa Toya, ining Washington Drive, puon digdi sa may partikang Riles, pataas. Tado man, may sa baba kang Riles, sa may Bagong Bayan, igwa pa dyan na salog. Diyan primero madalagan ang tubig sa mga salog. Sususugon ito. Sumalaong na tubig. O kung marout ang tulay, Nako. ano ka makabalyaw. Kaya digdi sa partikang Riles, pasakat. Ang runway, digdi sa may airport na luma, 14 meters na yan. Pwede dyan magkurumpul-kumpul sa runway. Pwede na dyan. Runway, ano? Gabos sa mga taga Legazpi. Pero ini mga taga Rawis, ini mga taga digdi sa may Aquinas, dahil na magpasiring duman, pasakat nila sa mayon. Total, maski pumutok ang mayon, dahil man sila sa kubon. Serious. Paano? May tsunami, tapos pumutok bang mayon sa ikamado ba? Arayo na yan. Arayo na. Okay, so hindi pala. Parte ka dyan sa Rawis, sa norte, pasakat na sa mayon. Di baga sa may emission test dyan, sa may LTO. Yes. May tinampo ba dyan pasakat? Yes. Maglakaw ka sana dyan ki 5 minutos hanggang 10 minutos. Mga 14 elevation na yan. Amara yan mga 5 to 10 minutes na ng lakaw na normal. Yes. Mga safe ka na dyan. So dahil na makadagdag sa volume kantaw, pasiring di sa may All Albay. Dahil na. Dakol ang population. Saan yan madurman? Ining sabi na nuwahan, baka magsakat sa Buragwis. Pwede yan. O nang digdi sa may partikang Puro, pwedeng pasiring ng Lamba. Dapat adalan kung saan ang direksyon na dahil sila magkumpul-kumpul tabaka sa pagsurusuan na dahil magkausto may mawalat na tamaan yan. Isus Mario Panoso magay naging interesante na naman sa tuwing mga paraan tabay sir Madam Madam Merly Caceres maray na aga and happy Monday day sa satuyang dua sabi na Irene ng Ligao City yan ito pa kung may naunambitan si sir na hababaw o hararom na linog ni may saro pang nag-abot. Saan po yan naharani sa LTO na halangkaw na elevation kung sa Sleeping Lion daw tabi na kuan? Sleeping Lion? Ini yan, sa Embarcadero yan. Pero kaya may trail dyan na sa Katan? Dari go baga dyan yung hagdan? Digdi sa na mismo sa digdi mismo sa nasa bulod-bulod dyan. Buragwis, ining parte kang may tukad-tukadan baga dyan, tapos mababa giraray. Dahil sinda dyan, diretso na sindang iyan ang subdivision dyan sa Buragwis. PBN subdivision. Igo dyan. Aralang kaw na yan ang parte ngayon. Kaya dahil na sinda magdyan sa baka madeskwento pa sinda. Ground elevation na lang. Magpasiring na sinda dyan sa Buragwis. Buragwis. Pero kung kaya nila sumakat yan, adalan nila, mag-try sinda, mag-drill. Adalan nila kung pirang minutes kaya nila. Tayan, safe yan. Kaya lang limestone yan. Apad. Limestone yan. Kung limestone yan, pwedeng dahil magaro magkakaigo dyan na sinkhole. Dahil ko sigurado, dapat i-check tango na sa MGB kung ano ang physical characteristics kang bulod na yan. May pigisabi ka sir, hararom, anlinog buda hababaw. Paki-explicar, sabi ni Bisa Texo, tinagkapot ito so pigsasabi sa earthquake bulletin na pig-release kan Phibox na igwa kitang epicenter,
igwa kitang magnitude, pero ang magnitude, igwa kitang intensity, tapos igwa kitang depth and origin sa focus. Itong focus na ito, kung halimbawa hararom ang origin, halimbawa 200 kilometers, mas diit ang epekto. Pwede ang tsunami diit, maski magnitude 7 pa yan or 8. Kung 300 kilometers ang rarom, bako yan masyadong delikado. Pero kung magnitude 6.2, pagkatapos nasa 30 or 20 kilometers na ang rarom, baka mas magdarapan sa itong tsunami or mas magdarayan, mas dako na distraction dahil mas makusog ang concentration niya sa mas hababaw. Mas hararom, mas wider ang concentration. Ang release kang energy niya dispersed na masyado. Bakong araw kung hababaw, halipoton sa ng concentration ng energy, mas delikado ang epekto ka sa to. Opo, may naisip akong terminolohiya, Sir Cedric. Kung hararom su ugat, su ginikanan kan linog, yan. Medyo bako gulpi ang peligro sa tsunami. Pwedeng bako dahil lesser ang concentration kag energy. Kung hababaw su ginikanan kan linog, harani sa surface, mas delikado, bako sa nasa tsunami, pati sa ground shaking, mas grabe ang peligrong destruction sa structure dahil concentrated ang energy, mas makusog ang impact. may pig-implo kang flashlight, pigtututok sa kisame. Ngayon, yan baga, example ko, pero pa nagle-lecture ako. Itutok mo sa kisame, isakat mo ang flashlight. Naka-on. Mas maliwanag. Tapos, sadit ang lugar na pigtataman kang makusog na liwanag. Bilog na liwanag. Bilog na liwanag. Ibaba mo sa salog. Minahiwas su kwan. No, mahiwas su liwanag. Lesser ang concentration. Yan ang sugini ka nagkalinog harom. Yan. Yun. So, itaas mo, irani mo sa kisa miso nakaon na flashlight, sabi sa masbate, spot, spot. Minasarit so bilog na maliwanag, pero makusugon iyan. Makusugon ang energy. Mas maliwanag. So, gulpi ang distroso ka na dara. Mas gulpi ang distroso. Including tsunami. Ibaba mo ning pababa, minadakol ang minahiwas so liwanag, nagluluya man ang kongkayan, ang impact. Iyan so pigapunta sa science na law of dispersion. Naadalan ko pa yan, 1977. Gari isi ko ng edad mo, sir. Law of dispersion. Mala, next year, ma-return na ako. Ikaw ko na mag-retire. Madi-disperse kami kung mag-retire ka. Ma-return ako next year. Sige. So lesser ang concentration, pag wider ang dispersion, pero pag concentrated, mas halangkaw ang energy. Nakukonsentrar sa sanit na lugar, Ay nako. So I'm afraid that we're running out of time. Dakol pa kita mga pag-urustoryan siguro one of these days naman, Sir Cedric. I-guest ka, makabuelo pa kita. Dakol yan, so nagkonsentrar lang kita sa tsunami muna. Sa sunod na pag-ururo ng liquefaction, landslide, fire and explosion, tapos pang ground shaking, tapos mga possible makitang avalanche rigdi. Okay. Ako kitang pag-restoryahan. So bilang parting message for a while, Sir Cedric, ipakipasabot sa publiko, nata-tainan piguro na may pigasabi kang hinugudang maray, nata-tainan na taon ng konsentrasyon. Go ahead po. Maski baga pag may mga interview ka sa Copiyo, sa Baguio, tapos sa Mayon, pero may kung napiglilingawan ang linog, na mas takot niya ako dyan sa linog dahil sudden natural hazard yan. Pagkatapos ang linog, kan narumduman ko ka 1990s pa, kauron pa katubuhay pa si Director Punong Bayan, Raymundo Punong Bayan, Canfibox. Ang sabi niya, ngaya Cedric, ang Philippine Trends na yaon rin sa eastern section kang Luzon, hinog na iyan dahil ang record ka iyan sa pag last na makusog na linog niya, more than 125 years ago. Ang probability ka iyan is ang next na, so return period ka yan, 125 years ang return period na long overdue na. Nang sabi niya, kung mangyari nga ayan, magnitude 6.2 to 7.8 ang posibleng mangyari dyan. O so nangyari na baga sa Catanduanes, 6.6. Nasa laog kang 6.2 to 7.8. Pero, ito pa sana. Dahil Philippine Trends yan, dahil mo aram kung saan ang masunod na mangyari. Kaya pasiguro kita. Pero, apera ka yan, igual pa kitang Philippine Fault na nag-aagadigdi sa sentro kang
Pilipinas. Oo. Sa Tahaw hanggang Mindanao yan. Naku, Hindi Masbate, igwa man dyan kay Boreas Fault. Oho. Banda digdi sa may parte kang San Francisco, Quezon, pasiring yan digdi sa may Boreas area kan Masbate, Pasakaw, and then pababa pa. Yun man yan, so nangyayari man sa Masbate. Kaya igwa kitang mga darakula na faults na pwedeng magdaraki makusog na linog sa Albay. Agawong ko muna, Sir Cedric, na pagpahayag mo, no? Several, a week ago, bago kita magsemana Santa, na-interview ko po si Dr. Cedric Daep, mga tugang. Saro sinapigtaram niya na hinog na ini, na fault na ini. Nangyari baga? Kaya nga nangyari na. O so pigtataram mo nga na between 6.25 taas, nangyari, higmo to. Then, sunod pa Masbate. Oh, so, dahil tayo na pagpapasiparahon, kaya nga nibigyan ko si Sir Cedric Giraraya. Bako sa pagtakot, kansa to yung mga paranda. So it's happening now. Pareho katong sa pagsabi ko man na Philippine fault na nag-agi sa tuya sa katahawan kang Pilipinas. Nangyari naman dyan na naglinog, so may nagaba man na hotel doon sa Carigara, Leyte. Iyo ito, kasugpo man ito ka nag-aagi sa tuya. Naku. Kaya ining mga linog na may mga history na kita. Igwa akong mapa kan mga history kang linog na kulo na nangyari na habutang mangyari otro ito na lalong-lalo na ngunyan. Mas dakol ang populasyon ngunyan kaysa sa previous araw kang 1954 na nangyari digding linog sa Bacon. Pero ini iso mga saradit ining trenches. Igwa kitang Bacon, igwa kitang Rapo-Rapo hanggang dito maaging Santo Domingo, Malilipot. Igwa man kita diding maan ito maaging partikan Legazpi, pasir sa may parting Kamalig, maaging Daraga. Dakol kita mga trenches na saradit na nangyarari naman iyan. So sa Bacon na history ka 1954, naglusot diyan ang tsunami pasiring sa Bakakay. Naglusot din sa Santo Domingo. Sa Buhatan, may lusot ang pabagay dyan, may mga mangroves. O sa Bakakay sa na mismo, ang tsunami dyan nag-abot sa hanggang tuhod sa simbahan. That was year 1954. Kung saan ang linog na epicenter Bacon, Sorsogon. Karayo-rayo. May Albay Golf baga. Maringan kulang pagaro kato sa tawo din sa Legazpi. Sawangan Island. Kulang pa. Pero daing record kita kan mga casualties. Bako garo documented. Ka itong 1954. Bako documented. Di ako nako ang record kan casualty. Now, ining pigasabi mo na hinugo na it's happening. Di ta lang aram. Nagpupuo na. Di ta aram kung anong oras, anong aldaw naman, anong petsa ma-strike na naman. Di kita makasabi-tabi piyo dahil sudden natural hazard ini, daing warning. Nako. Kung bagaman may warning, pang ultimota, igwa kitang warning dyan, animal behavior. Okay. Na-obserbaran ka. Isuspense na muna. Isuspense na tama daw sa oras na. Hindi ko na yan. Sasunod na. Sasunod na. Sige. Igo tabi kitang public warning system kung may tsunami. Yan. May hapo tabi, Sir Cedric. Tabi. Dahil kitang public warning. Igwa kitang public warning system. Pero madidelay yan. Kaya ang pinaka-importanting warning system, sumasunod na pagpaliwanag Minipiyo. Dahil lanta, kita mismo ang magsasabi kung delikado o bako. Ito duro bisendo ang individual warning system. Bako hali sa gobyerno, bako hali sa publiko, bako hali sa PBOX dahil bago mag-abot yan na warning na iyan, may garadana. Yeah, ito sa pigasabi tabaga na so mga hayop may mga warning yan dumana sa masunod na pagrestoryata. Dumana ito. Pagkatapos so ito turo ta sa indang visual observation inda tapos paagi kan mata or sa paagi kan talinga sa sound. Okay. Sige. Sige, thank you so much, Sir Cedric. It was nice having you sa programa. Very informative and entertaining and inaipresentar niya to in such a way na dahil kita nagpresentar ng takot. Nagpresenta kita impormasyon. Kaya ma-announce kita piyo kang noaring kita ma-schedule na madigdigiraray ako tanganeng ubos ng oras. Pagkatapos ipaliwanag tang maray dahil lanta the more na nasabutan nindo ang sitwasyon, mawawara ang takot nindo dahil aram nindo ang gigibuhon because of public awareness. Yan. Thank you so much, Sir Cedric. Mabuhay and God bless po, tabi. Salamat man, tabi. Thank you so much. Mabil tang programa, pakalis kan mga pagiromdom. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa
Akin Plus Alive! Mabibili na rin ang Gym 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, uruduhon, grabe. First time, enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpuuna ang pag-export kan fresh durian sa China matapos na ibiyahe kan Huwebes Santo, Abril 6, 2023 ang 28 toneladang primerong batch kan durian cargo hali sa Davao International Airport. Sigon sa Presidential Communications Office o PCO, iniyan resulta kan kasunduan na naselyuhan kan Pilipinas asin kan China kan magbisita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Beijing kan Enero. Ang 28 toneladang durian na napigakarkulong nasa 28,000 kilograms hali sa Region 11 asin nag-agi sa maigot na proseso kang General Administration Customs of China o GACC. Ang GACC man ang nagtaon ng listahan kang 58 na durian farms na nakapasar sa regulasyon asin 5 pasilidad na pwedeng magdaranin durian sa China. Nagtabang man ang Bureau of Plant and Industry sa Department of Agriculture sa accreditation asin pagtataon ng certification sa industry player. Piglalao man na magsakata sa 14.3 billion pesos ang revenue sa local durian industry and pag-export sa China. Sigon sa PCO, piglalao man na magpapadagos ang export ni durian sa China dahil sa may mga nakalinya ng mga mabiyahe sa mga masunod na aldaw. Siniguro kan palasyo na sararom kan presenteng administrasyon, magpapautob nin mga lakdang tanganing masiguro ang dekalidad na mga prutas para sa export kan nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. United Home CTAB, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Din, Legazpi City sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104
4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan and Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, hasig at sisig. Di
pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neo Zep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Aberdaw, bolta na kita sa mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya sa muyang Field Commander, si Chief Reporter Compadreng Jimmy Nasalita. Iredita ang linya, si Pading Jimmy nasa Inotan. Compadreng Jimmy, what's happening? Good morning. Yes, salamat padi maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, may post-assessment ang ibang punong barangay sa katatapos pa sa ng Semana Santa pari, kung saan may sitwasyon digdi sa 3rd District. Nagturulakan dahilan sa iguan ng ibang persona nagsasabay sa prosesyon, arog-arog, bako man so talagang debosyon, kundi naagda sa na, kantropa, bako man espiritu ng debosyon, kundi espiritu ng botilya. Yan, nako. Sus, Mario Joseph, sige. Under influence of liquor, ngunyan, to yung data babanggiton ang ngaran kan na kapitan, tangani na dahi mag-agrabar pa, nagpaabot kan sa iyang riparo, dahilan sa puraber prosesyon, naagihan niya sa mga gilid kan na aagihan kan na prosesyon, ruta, nagsisirya tabi pa de. Nako. Sa mga tindahan man, muruya man ta, mabinta. Ang problema, nahaluan ang reliyosong aktibidad nin mga persona, ang debut, bako man deboto, kundi Debote. Debote. Yan. Ako debote, kundi debote ng Jesus Mario Joseph. Ang ibang parte, kan pag-iksipir pati, imbis na nakasapatos, ihali ang sapatos, nagalaw, nakabitis. Mani isa na makuha, maging sentro siya nin atensyon. Nangyari ni sa sarong lugar digdi sa 3rd District, kan Biyernes Santo, sinibot ka kasaway si Kapitan sa tahaw kan prosesyon dahil sa nagpabida sa mga buyong. Nako. Nagturulakan, kaya nabilog ang suwestyon na sa mga masunod na Semana Santa, i-localize pag-regulate nin alak. Pwede man, sige. Kan mga barangay officials, kan police, kung po pwede, ibandira ang liquor ban. Dahil sa may mga nag-ayo nga ni bawal karne, alaga dan alak, dahil pigbabawal. Okay, sige. Masado digdi sa kapitan na nakaulay niya to, dahil napagalaton na igwapang ni stampedo, igwang na madisgrasya, pura bir pa matawan ni natensyon o mailawan ang reparong ini kan sarong kapitan digdi sa 3rd District. Dangoguntan experience niya. Iba kaya talagang sa ibang tradisyon, talagang yaon, kaya lang, sa ibang sa mga araw-araw bagang ito, dahil man nakasabot, mainom nga lang. Basta, ang makamundo talaga, mahiling yung sa palibot ng simbahan baga. So, mga araling tindahan, nasa red horse, mapakasuki boss. Personal meeting, naka-experience na. Sumang kami sa may sumang kaya kami, may nasaray naman kami, si Monsireneo. Tapos, dahil man ako nag-ibata, nagkahanap lang ako ng sultan. So, kaya tapos pamisyak mo yung mahaki ako. Tapos, nagpag ako naman sa isang nakanto, pag niyaw na sa San Sincero, nagpupula kang palwa. Sabi ko, ang gadi yung pang nakalang ka lagi sa kapal-kapal. Nagdala ko sa kapal-kapal sa barangay. Naipit na sa mga akin ko. Sabi ko, relax ka mo. Sabi ko, di ka mo pakawibot akin. May iwason sa tao, may iwason sa busya. Sabi ko, may iwason. Nagparasiksik, walang di sa gilid. Ano ito? Relax na mo. Ano ito? Sumagabusol duman sa San Pedro? So, mga nakapalibot, tayo man talaga magkatuso, nakapalibot lang. Kung pero historical mode sinda. Ano, mga nakainom ito? Mga nakainom? Mga nakainom talaga. Yan, tabi pa din konfirmasyon. Naiguanin mga pasaway. Nako. Darakan, influensya kan alak sa panahon kan pag didibusyon kan sa tuyang mga kaimanwa. Okay, sige.
Yan tabi pa rin mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre Jimmy. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Doro, diretso pa kita ka na mga report. Duman daw kita kay kumpadre Jomar Bien. Pading Jomar, good morning. What's happening, man? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Daing opisina bagatabi, Pio, ngunyan. Kaya limitado sana ang tao sa City Hall kan Tabaco. Ito sanang sa mga importante na mga opisina arog kan Civil Security Unit, Senro o Environment Unit, City Health Unit at iba pa ang nagralaog. Alagad na bukag kasubago matapos na bigla na sa napade na may uminabot na ambulansya asin bumbero, nakadalagan man ako pade. Ito palan may duwang personang dismayado sa laog kan City Hall kan Tabaco. What happened? Magka-opisina, parehas na sinakay sa ambulansya, sinpigdara sa ospital. Na investigaran di si GB News, nagluluwas pa din na araw kayo ni. Anduwang personang iyan na ilinaog sa ambulansya, parehas empleyado kang City Environment and Natural Resources. Dahil lamang pigbugtak naman sa stretcher. Ito bagang anong upad ka? Spine board? Gari bindor. Susaro pa din. Susaro. Binugtak. Okay. Aw, dahi man eh. Dahi man. Binalit na sa nabaka. Binalit pito. Dahi spine board lamang. Mario. Dahil na. Diretso na duman sa stretcher yan. Kung sa tuyang naili. Yan su'y kadua. Duwa yan pa din. Nahaday tulos ako tabakan niya kung sunaramdaman mo sa mga nangyayari baga sa eskwelahan na pag duminis mayon sa rong estudyante, surunod-surunod nagdiris mayon na ngay subig sa raniban. Ini iba ang kaso pa de. Nagluluwa sa pag-imbestigar kan DCGB News na mga alas 9 na aga, 5 empleyado kang Senro ng opisina yaon sa first floor, suminakat duman sa fifth floor, nagtiripon duman sa may fire exit, pade. Tiripon-tipon duman, nag-restaurant ay maraman, until na so ibang mga empleyado na naka-duty, arog kan so sa IT room, nadangog nila, dagaro mga maribok-ribok na may sururiwana, duman sa grupo kan 5 ito. Then, saro sa 5, ang uminapod nin Civil Security Unit. Duwang Civil Security Unit ang suminakat, tinuman sa grupo, nahaloy pa dumangki kung ano daw nag-restoryahan kung ano pasuruay-suway, taod-taod, pumutuanan mga ini, pasiring na sa elevator, kan fifth floor, burubit-bit na susaro, na dismayado na. Oo. Okay. Habang piglalaog kaining mga Civil Security Unit sa elevator, itong dismayado, susaro na kay riba kay ito, na susa Sen Roma, na kay riba pagkaduman sa nagsarakat na dahil tamarama kung anong nagsusururiwa na itong mga empleyado kan Sen duman sa may fire exit, susaro na nagtatabang, paglaog ka naman sa elevator, diretso tumbaman, tuminog man. Opa, misteryoso, susarong tuminabang na tumbaman. Oo, tuminog man. Kaya, bali, duwa so ibinaba, hali sa fifth floor. Duwa so ibinaba. O duman sa may... Iyon na iyan na... Sa fifth floor, sa may exit. Duman na sa elevator na... Pag ilaog na sa elevator, natumba so ikaduwa. So ikaduwang nagtabang na kuta na nga ito, kuta na. Ano? Actually, itong nagtabang na ito pa de, nagkalsa. Kay riba ito, kang grupo na suminakat duman, sa dayta maramang kung anong pigururunan. Sa itaas. Nagsakat, lima nagsakat na mga empleyado. Taday mambagang opisina, nagkakapira sa ng tao. Duman sila sa may likodan na parte, sa may fire exit nagtiripon-tipon. Sundo nagsururiwana pa de. Nasibot na kayo, nagkakasiribot na. Dave ha, nagsururiwan mo na. Pero nag-iriwan. Pero nagpasirimbagan. Pasirimbagan. Okay. Kaya susaro, suminundo ki Civil Security Unit. Natural tanganing mapacify ito. Nagsakat so doang miyembro ng Civil Security Unit, nagdulok naman sa grupo, taod-taod, may tuminog sa ng saro naman sa grupo. Baka sa emosyon, nagkaroon nagkiriwal eh. Pwede. Di inaral sa,
inali naman sa may parik si tapos puminasirin sa elevator, tama barabaan na sinda, tadaroon sa ospital, dismayado. Habang piglalog sa elevator, may gaya man bigla susaruman. So na nagtabang. Oo. Ay, Kaya sige, pag-abot sa elevator, duwa na sa picturuang tuwangan, sundo na iluwa sa City Hall. Iyan na nahilig sa video pa din, na nagkataon ng kadayaw naman ako, kaya nakuhan ta iyan. Dahil pamaraman ko niyan pa din kung ano ang rason kan pagsuroriyaw na naging kausa kan pagkadismayo kan duwang personang ining empleyado kang Iyan. City Environment and Natural Resources Office. Okay, sige. Kaya Yan pa rin, Bareta. Kaya pala day man ning spine board tas sinda na may susunod aral sa tas sinda suyaon duman day pa man nakatabang sa ambulansya kaya sige. Pag-abot ka ng ambulansya diretso na diretso na nida sa ambulansya. Okay, sige. Kaya day man na spine board na pati. Sige. Yan pa rin, Bareta. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali yan sa luwas. Mentras tanto misteryoso ano nangyari nagkapasuruway may nagkadirismayo. May saro pa kitang istorya. Nasa linya muna si Joshua. Joshua, maray na aga. Go ahead. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, talagang dainanin pipiling aldaw. Maski pa Domingo nin pagkabuhay, kung gustong gumibo nin maraot, talagang magibo. Kaso hapon tabi Sir Pio, kinigkig din sa rong insidente nin robbery hold-up ang Daraga Albay. Sa nakakahuruntang mga miyembros kan pulisya sa nasabi ng munisipyo, tranquilo man niya so naging pag-obserbar kan Semana Santa, alagad kasudma sa naman so medyo makamurumundo, na igwanin sa rong naghihinguwang maghanap buhay ang nabiktima nin hold-up. Sa nakuang impormasyon kan DCGB News, nangyari ang insidente mag-aalas 5 hapon kasudma, Domingo nin pagkabuhay. Duman sa parteng Purok 5, Barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay. Ang biktima, iyo si certain J. Nabor, 24 anyos, residente kan Kamalig Albay, asin sarong delivery rider na naghatod man sa nakota min parcel duman sa Barangay Tabon-Tabon. Susug sa istorya, nag-deliver ang biktima duman sa nasabi ng lugar kan ma-claim na sa parcel. Pagtalikod, bigla na sa naumanong igwanin sa rong lalaking persona. Tig-estimar, around 30 anyos ang edad. Masarig ang lawas, more or less 5'8 ang height. Asin nakasuklog nin itom na short pants, puting t-shirt, asin naka-face mask. Ang bigla na sa nasirpi yung duminulok sa biktima, tinutukan ininin balisong sa tulak, asin nagdeklarar nin hold up. Pinabag kan suspect ang pinaghinguwahan kan biktima na kantidad sobra 18,000 pesos. Saka ini duminulag sa parting puno kang nasabing barangay. Sagkod sa day na maaraman na direksyon. Kung kaya ngunyan, padagos ang investigasyon kan mga otoridad, tangani mahanap ang naunang bitan ng suspetsado o di pa nabibistong suspetsado asin ma-recover kung ma-recover pa ang tinabag kaining kantidad. Yan, okay. Yan man tabi Sir Pio, mga dagdag tang impormasyon kan pagpasyerta pagumusta diyan sa Baduaan kan Daraga Albay. Joshua Pino, DCGB. Sige, doro-diretso pa kita kan storya bago kita mag-wind up ganyan na Lunes. Si Al na Armario. Pading Al, what's happening man? Good morning. Yes, good morning. Tabi, padi, potensyal talaga sa turismo ang Manito asin mga kostales na barangay sa southern part kan Legazpi. Siring sa sinabi ni Ako Bicol Party List Congressman Salde Co, maabot an aldaw na nagsaon talaga ni mga turista ang mga potensyal na lugar kan Manito, lalo pa kung mangyari na ang plano na isusugpon ang Boulevard hali sa Legazpi pasiring Manito. Kan Sabado, kasudma na Domingo, sa niya na holiday, talagang pigdadayo na nin mga lokal na turista ang mga costales area kan southern part kan Legazpi, Manito, asin ang nagkakampirang karigusan sa area kan Manito. Sinyalis talaga na ang mga tao naghahanap nin lugar kung saan sinda makaka-relax, lalo pa pagsiring kaning bakasyon. Kaya na Bicol, saro ini sa pigpaplano na talagang maabot ang panahon, magiging tourist destination na ang mga lugar kan Manito, asin ining southern part kan Legazpi,
nagupo na nga ni Ngunyan. Yan pa na informasyon pa ng South Legazpi, Alarmario, DCGB. At sa medyo kapos na po kaya kita, no? Sa masunod na lang. Dakul pa kitang mga pagre-restoryahan sa aga naman yung Gender and Development Programan kan sa tuyang gobernador. Bilang parte kan inclusive na growth pag itaas kan sa tuya man na pag-gobyerno kasabayan gabos na sektores kan komunidad sa aga yan. Salamat kan sa idong pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.